Lehlak n tawat, ulac ḥellu. Lɣaci tura ttḥewwisen idrimen kan. Aɛudu billah min cciṭan rrajim. Win iheddren d win ur nessin, am win irefden adrar neɣ sin. D luluf n lɣaci i yellan, mais jamais yiwen ittemkacbi ar wayeḍ. Tagi daɛni d lexliqa, d leɛǧeb. D luluf, ad d-ɛeddin d la chaîne, jamais yiwen ittemkacbi ar wayeḍ. D lexliqa n Rebbi, ama d asekkud, ama d ṣṣut, ama d anzaren, ama d imeẓẓuɣen, ama d taɣect. Kul yiwen s la voix n daglas. Ad tiliḍ ur tessekdeḍ ara lebɛid, ad tesleḍ i yiwen ihedder akken wagi d Waɛli, wagi d Yusef, wagi, tfehmeḍ? Kul yiwen s taɣect. Alors, wagi mi qqaren kul ṭṭɛam s lbenna-s, kul asɣar s ddexxan-is, kul lɛebd s uɣbel-is, kul tamurt s lkul-is, ta tesɛa ddegla, ta tesɛa ttmer, ta tesɛa lpitrul, ta tesɛa lḥut, ta, ad Rebbi yerzeq-as. A mačči d tiḥerci. Safi d tiḥerci, neḥrec nekkni mi nesɛa lpitrul. Aql-aɣ neččenčun akkit, ad Rebbi ɣ-d-iɣerẓen, ɣ-d-irezqen. Lexliq ma iḍeyyeɛ. Ur ttḥawal ara ameslay fell-awen, ulac ad dermeɣ am walu. Acuɣer dagi yella cceṛ? Acuɣer dagi yella cceṛ? Acuɣer dagi ula ḥedd? Acuɣer dagi ula ḥedd? Acuɣer dagi ula ḥedd? Dagi niɣ tidi ad tḍeqqer akka pakarref. Dagi d tizit ad texdem akkagi ad tḍeqqer-itt. D cclaɣem-ik daɛni kif kif. Ma yella kra n lewsex-nneɣ kif kif. Tamart daɣenni kif kif. Umbeɛd, acḥal n les liquides i yellan deg wudem? Tella txenzizt, llan isusfan, llan imeṭṭawen. Les sources. Ṭraka. Eǧǧ tamsalt i Rebbi sebḥanu. Ini-as aql-i deg ṭṭaɛa-k, aql-i ma bɣiḍ ad d-tefkeḍ ssneḍ axxam.